Congress-on bang·bata. Sak 89 MP-rang donga. TMC-o West Bengal area-ni MP-rarasan dongenga. India gimiko gimik state-on MP donga. An·ching Meghalaya-oba donga. Jekon an·chingni President Vincent Pala Congress-ni MP ong·enga, da·o MPCC-niba President ong·enga. Uni gimin Congress-o leader dongja ingiparangde tolasa. Mo. TMC-ni MP dongama an·chingo? Dongja. TMC-ni MLA dongama? Dongja. Bisongde Congress-o MLA man·giparangsa. Da·o mangmang katgiparangsa mo. MLA dongkuja TMC-ode. Agangenchim ong·ode. Uni gimin Congress-de an·chingko Meghalaya-ko jakgitel on·chenggipaba Congress-an ong·a, District Council-ko on·gipaba Congress-an ong·a, Raksamgriko Civil Subdivision on·gipaba Congress-an ong·a ong·a. Ong·ja. Chinga Bajengdobaoba block-ko on·gipaba Congress-an ong·a. Leader-rang katangnaba donga, Doctor Mukul katangnaba donga. Indiba Congress-sa biko Chief Minister daka, biko leader daka, uni gimin Congress-ni chasamosa Chief Minister bia development-ko on·a. Uni gimin Raksamgri area-o rama jalangko niatgenchim ong·oba, dingtang dingtang development-ko niatgenchim ong·oba, Congress gitade ong·ja. Mo, Congress-ni somoio mai development-ko man·a na·simang uia, aro da·o mai development-ko man·enga na·simang pilakan ma·sia. Uni gimin situation-de ine ong·a, Meghalaya a·dokko 2023-o February election ong·nasion dingtang dingtang party-rang an·tangtangna candidate-rangko dakenga. An·ching nikna man·a, TMC-ko sak 12 MLA-rang Congress-oni merge ka·a TMC-na. Baita dongrikenga da·o, sak bongade katjok, sak snisana. Mo, da·o election ong·manchaode, sak sni MLA-oni baita sak man·riken, baita sakgnirangsa ong·naba donga. Sorkari riken bole, sorkari banabo bole, mo, sakgni MLA-chi man·genma? Dingtang dingtang party-rang jeko agangenchim ong·ode, UDP-ba ong·bo, NPP-ba ong·bo, aro KHNAM-ba ong·bo, HSPDP-ba ong·bo. Da·o TMC-o jean dilenga, an·chingni gitcham Chief Minister Doctor Mukul baksade darangan sorkariko rikna sikja. Ia bilsio 2018-o sak 21 MLA-rangko man·a. Indiba sorkariko rikna man·ja. Single largest party ong·eba maini gimin leader-ni a·sel. Mo, Mukulni a·sel. Uni giminsa sorkariko rikna man·ja. Uni gimin da·alo TMC-ni Garo Hills-ko organize ka·engade football kal·achi an·tangtangko mingsinatenga. O flag tapjingjingachi an·tangtangko mesokenga. Uniform sualachi an·tangtangko mesokenga. Uan bisongni da·alo Garo Hills-ko an·tangtangko TMC-ko mesokatniko mesokenga. Uni gimin an·chingde TMC-nade darangba pon·kuja. Batanggimin somoio jekon an·chingni gitcham PA Sangma sagi TMC-oba chakatachimba. Baita sak MLA man·ani. Mo, man·an man·ja. To PA Sangma sagide jegita chakatoba MP man·simsimbaia. Indiba Mukulde Congress-o chakatoba uamangni nokdangde chaksaba MP-kon man·jagonde mo. Oe, uni gimin da·alo bini TMC-chi katade Meghalaya-ode Congress-o dongode angade dilgipa ong·na man·jawa inesa katenga. Mo, maina bini Congress-o ong·e dilmitingo bang·a manderangna neng·nikaniko ra·baa. Public-ni namnikgipako bia dakskaja, namnikgijakosa daka. Jensalo Bajengdobao MDC-na election an·chingo Garo Hills-o ong·aha, angaba saksa MDC-ni candidate ong·a. Public agana, gitcham an·chingni MLA gitchamko ticket on·ode chegen ina. Manderang meeting ka·e agana. Uno jean support ka·gijagipa unasa on·chika. Indake Doctor Mukulde an·chingni Garo Hills-o donggipa, Congress-o donggiparangko indake kal·aka. Uni giminsa da·alo Congress-o bini dilani a·selsa gimaaniona sokangane. Uni gimin ian pakode Congress-o dilgipa bang·a, na·simangba Congress-ni candidate-ko na·simang basebo, na·simangni damdike ana. Uni gimin 2023-ode Meghalaya a·doko sorkari rikani somoiode Congress-ba saksa ruling-o bak ong·pagipa ong·gen ine anga na·simangna aganangpana kusi ong·a. Mija TMC-rang Salmarina ibai agana MDC-rang. Bisong aganenga, Bimolkode bebeaha. Na·simango a·a gitchakgiparang dongengama? Aganenga. Chingode a·a gitchakgipade dongjaba, gimikan kamgipararasa. Da·o TMC, NPP-ni manderang aganengana. Gitchakgipakosa department ge·gnina on·gen. MIDC, MMDC-na ine aganenga. Bano gitchakgipa donga mo? Dongjaba. Indiba bisongde aganenga gitchakgipako on·gen. Da·si ada aganenga mo. Na·simangni gitcham da·o present ong·enggipa MLA, MDC-ba ong·a. Bini executive CEM ong·mitingo bia maiko dakanga? Jerangan Bimahalo donggipa manderangna a·a bigha gni gnikode patta dake on·gen ine ku·chakanga. Indiba uko chu·sokatama, chu·sokatjaba. Indiba da·ode, Albinusni somoiode, batanggimin somoio EC pass ka·giminkon ra·galemingna darangnaba a·a bigha gnikoba patta dake on·jawaha, adisa chekasangjok. Ong·jaode MIDC, MMDC-na bani a·ako on·gen mo? Uni gimin, ia jolo donggipa pilakan, Bimahalo donggipade, skango Congress indake dakama? Dakjaba. Oe. Batanggimin somoio Chief Minister sawa sawa ong·a? Gipten sagi ong·aha mo, P Sangma sagi ong·aha, B B Lyngdoh sagi ong·aha. Iamang a·a pale cha·ama? Cha·jaba. Indiba da·o ong·enggipa present Chief Minister-sa an·chingni dongchakaniko nikeba, an·chingni a·ako pale cha·a. An·chingan vote-ko on·eming biko chuata mo. Bia power ong·jok. Na·a bina pu·onjok, nang·ni a·ako pale cha·na pu·ona gita dakpilaha mo. Uni gimin, da·o re·baenggipa bilsiode an·chingde dingtang party-ko, na·simang batanggimin somoio dingtangtang party-na pu·ongenchim ong·oba, ian pakode Congress-ko pu·oneming na·simang dakchakna nanggen. Unosa na·simangni dongchakenggipa nok jam bari baganko gondogolde ka·jawa. Uamangni gondogol.